Принять участие в процессуальных действиях и ответить на все вопросы следствия заместитель главы Офиса президента Олег Татаров добровольно пришел в НАБУ и приостановил полномочия на время расследования. Национальное антикоррупционное бюро подозревает его в возможных коррупционных действиях. По словам адвоката Олега Татарова, уголовное производство НАБУ касается скидки на парковку в одном из столичных жилых комплексов. По словам Татарова, дело против него сфальсифицировано, и в данный момент он готовит иск о защите чести, достоинства и деловой репутации против руководителя НАБУ Артема Сытника. Я зараз зосереджу свою основну увагу і роботу над захистом своєї честі, репутації і доведу про те, що це фейк. Задля уникнення маніпуляцій, що нібито я можу тиснути на правоохоронні органи і використовувати свої службові повноваження в власних цілях. Мені цього не потрібно, я дію. Діяв і буду діяти лише правовими способами.